Tini phasalo Khowai Tulasikor RD block bai khopjak Holong Mwtai kamio Holong Mwtai ter khlaijakha. Chuchu borarokni molni simi kwdwkma bisi wngkha, tabukbo o mwtai eba ter khlaijagwi tongkho. Phiyaba aswk bisi romwi mwtai khaijagwi tongo, mungsa twi lamani sep kwrwi haini bai mwtai committee ni adongrok haphangno chubachu rwna koikha. Je mwtai ter khai tongma bo bwswk bosor wngkha na mo? Abo chini jormo ni age, hwnkhe bupha song se satok maya ontoto niche phano 150 bosor wngkha na. Mo mwtai ni mung tam hinja? Holong mwtai. Holong mwtai, mo nung mo jaga ni mung khe? Jaga ni bumung bo Holong mwtai no, tobe aswk bosor doira mela wng tongmani oro tabuk kuno lamani subida bo kwrwi, twi ni subida bo kwrwi. Ontoto 150 bosor age no onumane ar ki, yakhai bisi bosor tong na, aswk jora twi jak bo lamani kuno subida kwrwi, twi ni bo subida. Bisi burum burum do jaga ha, hai khe ter rok khlaijak tongo. Khaijago, proti amabisa kwnwi bo borok kwthamo. Mo bolok bai khopja? Mo Tulasikor bolok bai. Nung ponchayat khe? Ponchayat khe chini mo Holong bai ponchayat tong. Nung o kamini na? Ang oro ni. Hambai ja.